Više tužilaštvo u Novom Sadu podiglo je optužnicu protiv Dejana D., 29 godina, iz Herceg Novog za ubistvo devojke Dušanke Jocović, 25 godina, krajem prošle godine u ulici Alekse Šantića u Novom Sadu. Da podsjetimo, u policiji je posle hapšenja rekao da nije mogao da podnese da više nisu zajedno. Pre nekoliko meseci raskinuli smo dugogodišnju vezu. Voleo sam je, iako smo živjeli odvojeno, ja u Herceg Novom, a ona u Novom Sadu, gdje je radila. Iz Crne Gore došao sam u ponedjeljak u Novi Sad. Iznajmio sam sobu u hostelu, blizu njene zgrade. Pratio sam je 2 dana. Nisam je vidio sa drugim muškarcem, što mi je bilo drago, rekao je Dejan D. Tog dana, 28. decembra, sačekao ju je ispred zgrade. Video sam je da ide sa posla, sa kesama punim voća i povrća. Istrčao sam ispred nje, a ona je počela da viče da je ostavim na miru. Ne znam, puklo mi je nešto u glavi. Izvukao sam nož iz jakne i ostalo sve znate. Ispričao je tada novosadskoj policiji hladnokrvno, bez trunke kajanja, Dejan D., 28 godina, iz Herceg Novog, koji je ubodima nožem u predjelu vrata i grudnog koša usmrtio Dušanku Jovović, 25 godina starosti. Posle svirepog ubistva Dabović je pobegao, vratio se u sobu u hostelu i spakovao stvari. Prema nezvaničnim saznanjima, pozvao je taksi i dok je išao prema vozilu, policija ga je uhapsila. Osim za ubistvo, protiv njega je podneta i krivična prijava za razbojništvo koje se dogodilo 25. decembra, dan pre ubistva, u jednoj menjačnici u bulevaru Cara Lazara, gdje je, kako se sumnja, preteći nožem oteo pazar.